sæl og velkomin í annan þáttinn á Mólum. Við viljum byrja að þakka kærlega fyrir frábæra móttökur. Við erum í skýjunum. Í þættinum í dag ætlum við að heimsækja Hjalta í Laugalandi. Hann ætlar að segja okkur allt það hvernig gúrkur vera til. Við ætlum að tala við Pál Brynjarsson og Bigga Sverris fyrirliða og við ætlum að fara yfir fótboltasumarið með þeim. Við ætlum líka að kíkja á fólkið í sjóbaðsfélaginu Síman. Þar fullkomlega fríst fólk að flestu leitin ef að það kasta sér í íslenskan sjó við og við. Við ætlum að skoða það. En við ætlum að byrja að tala við Sigur Guðmundsson, forkólfi í UMSB og hann ætlar að fara yfir hreyfiviku sem verður í næstu viku. Kynna okkur það mála aðeins nánar. Jæja Siggi, segðu mér nú. Hvað þetta, hreyfivika? Heyrðu, þetta hreyfivika UMFÍ, Ungmennafélags Íslands, sem UMSB allar að taka þátt í og UMSB hefur tekið þátt í hreyfivikunni undanfarin ár. Þetta gengur út á að við, sem stjórnir Borgarbyggð, erum að skipuleggja ýmsa viðburði og hreyfiviðburði sem verða í boði 27. til 2. júní. Og það verður ýmislegt skemmtilegt í boði, fullt af jóka til dæmis. Við ætlum að vera með gönguferðir. Við ætlum að ganga upp á Eldborg, við ætlum að ganga fram í Kistuhöfða, Hvanneyri. Svo verðum við með svona, það verður vinavika hjá knattspyrnudeildinni, vinavika hjá frjálsíþróttadeildinni. Þannig að allir eiga að finna eitthvað við sitt hæfi. Það svolítið skemmtilegt segja frá því að við ætlum líka að vera með viðburð sem við vorum með í fyrra. Þá lögðum við af stað frá Fiskilæk og hlupum yfir í Hreppslaug. Og það voru hlaupara sem hlupu og það voru göngufólk sem gekk og það voru hjólarar sem hjóluðu. Þannig að það voru mjög breytt svið þannig að allir áttu að geta fundið eitthvað eins og tæfi. Og við ætlum að enda í Hreppslaug og fljóta í lokin. Þannig að það voru mjög gaman. Sunnudeginum ætlum við að vera með dansfjör í Íþróttahúsinu. Þannig að vonandi bara að taka sem flesti þátt í þessu með okkur. Vinavika segir, hvað vinavika? Þá verður þannig að þeir sem eru að æfa knattspyrnu eða frjálsar, að þeir eru að taka með sér vin á æfingu sem hefur ekki stundað knattspyrnu eða frjálsar. Þannig við fáum fleiri krakka til að stunda þessi íþróttir. Þetta sé svona að byrja í svona fyrir alvöru í fótboltanum, sumarvertíðin. Og frjálsarnar eru að æfa hérna á þessum flotta frjálsarvelli sem við höfum. Þannig að við erum enn til að fá fleiri krakka í allt sportið. Já, og þetta er náttúrulega hreyfingu bara fyrir fólk á aldrinum 18 til 42 eða hvað? Akkurát, við viljum ekki hinu fyrir því. Nei, þetta er þetta bara fyrir allan aldur. Og eins og þessa göngu sem við erum að bjóða upp á, þetta er þetta bara fjölskyldugöngur. Þannig að vonandi bara kemur mamma og pabbi með börnin og dregur ömmu afa með. Þannig að þetta er ekkit erfiðisgöngur, en þetta er kannski svolítið svona krefjandi að fara yfir skarsseðina. Það eru 20 km. Þannig að þú þarfst að vera í svona allt í lagi formi til að komast að. Sérstaklega ef þú ert að hlaupa, þú ert að vera í ágætis formi. Er þetta sér íslenskt fyrirbæri einhver, þessi hreyfivika? Þetta er svona evrópsk hreyfivika sem er í gangi út allan heim og það er bara verið að hvetja almenning til að hreyfa sig, hvaða hreyfing svo sem það er. En við svona gerum þetta svolítið okkar hér og höfum þetta hreyfivika UMSB og Borgarbyggðar og tengjum þetta aðeins inn í heilsueflandi samfélag. Heilsueflandi samfélag er að koma inn í þetta. Við ætlum að vera með fyrirlestur á þriðjudeginum til dæmis, þriðjudagskvöldið svona hreyfingu og svona eitthvað skemmtilegt sem kemur kannski óvart. Já, það er ná ekki allir að tilhengja sér hreyfingu, svo maður heyrir sum að segja maður meiði sig bara í íþróttum. Já, já. Eiga það hafa þeir eitthvað til síns máls eða eru til hreyfingar fyrir alla? Já, ég vil meina þessi hreyfingar fyrir alla. Og hreyfingan hjá okkur er svolítið eða skoða dagskrána sem kemur út í næstu viku, eða kannski í þessari viku líka, að þá átt að finna eitthvað sem henta þér. Þetta eru gönguferðir, það verður hlaupið og þetta jóka sem allir hefur nú geta stundað. En misjafnt hvað góður jóka við þetta. En já, það er auðvitað er þetta til eitthvað svona extra, ekstrím, sko, hlaup og þess að þetta, þá meður þið kannski, en ferðu varlega í þetta og æfið upp í að þurfi ekki að meðast. Já, þannig þegar allir að geta hreyft sig, ef mér langar til dæmis að fara að hreyfa mig, eða þess vin minn sem hreyfi sig ekki mikið, hvað er þetta að byrja? Rólega, nummer 1, 2 og 3. Það er að fínt að koma með í göngu á Hvanneyri og ganga út í Kistuhöfða. Getur ráðið svolítið sjálfur hvað þú vilt fara langt. Ef þú
finnur að þú sért honum þreyttur, þá getur þú snúið við og farið út í bíl aftur og keyrt heim og svo kannski næsta dag eða þannig að dag fer aðeins lengra. Mm. Það bara taka þetta í ákveðnum skrifum, ekki fara á hratt af stað. Þannig að við hvetjum þá sem að sitja meira á sófanum, þess að mæta í næstu viku, finna sér skemmtilegan atburð, fara á æfingu í fótbolta með krökkunum og fara svo göngutúr. Til dæmis, eða bara fara fyrst í göngutúrin og svo næstu viku fara á æfingu með krökkunum. Já, það geti verið erfið þeirra. Já, eða svona, fara svolítið svona rólega í þetta, ekki fara á geistastað. Það eiginlega nummer 1, 2 og 3 og vonast bara til þetta að verði svona frábært veður eins og er í kvöld og hérna, þá er svo frábært að fara út og njóta náttúrunnar. Vel mælt. Takk kjærlega fyrir þetta. Við hlökkum til að sjá þig. Við sjáumst í einhverri góðri göngu. Ekki spurning. Ég hlakka til. Ég hringi þig ef þú mætir ekki. Já, gerðu það. Við ætlum að kíkja næst í Laugaland. Þar framleiða þeir gúrkur. Það Hjalti Þóraldsson sem rekur fyrirtækið í dag. En hann svo fjórði í beinan kallegg sem gerir það. Við ætlum aðeins að skyggnast inn í gróðurhúsinu og sjá hvernig þetta verður allt til. Sæll Hjalti, við erum komin hérna í Laugaland. Já. Þetta fyrirtæki er búið að vera starfrækt síðan 1942. Já. Helgi Bjarnason. Hann langaði minn sem stofnaði þetta. Svo tekur þá afi minn, Bjarni Helgason, við á honum. Svo faðir minn, Þórhalli Bjarnason, sem tekur við á honum. Og svo núna ég að reyna að taka við að fóreldrum mínum. Það gengur svona nokkuð vel. Þú ert uppalinn bara hér, unni hérna, alltaf þína hunds og katta. Jú, búin að vera hérna alveg síðan, já, eiginlega síðan 14 ára aldri. Þá byrjaði maður svona eitthvað að skera gúrkur og eitthvað. Mm. Eitthvað svona skemmtilegt. Þú er ég búin að vera hérna núna svona síðustu 7 ár, alveg starfandi. Mm. Og já, búin að vera kom inn í reksturinn fyrir svona ári síðan. Keyptum inn í fyrirtæki. Þannig að svo þetta er bara alltaf uppleið held ég. Í góðum höndum. Góðum höndum. Hérna, og hvað framleiðið hérna? Hvað er? Við erum með agúrkur, venjulegar bara. Og svo erum við með það kallað smágúrkur sem er, fólk hefur nú séð í litlu hérna glösunum. Búin að vera með það núna svona 2,3 ár sem við byrjuðum með það. Og það hefur bara verið vinsælt. Svona aðeins öðruvísi, það vera meiri vinna við það og það vera að skera tvisvar á dag heldur en að við venjulegu gúrkurnar vera að skera einu sinni á dag. Mm. En hér náttúrulega unnið allan ársins hring og hver minnsta degi, alltaf uppskera, hver minnsta degi, sko, þannig að það alltaf nóg að gera hérna. Já, já, þetta er það sem ég kallaði á mínu heimili íþróttanammi. Já, já, íþróttanammi, íþróttasnakki, þetta er einmitt hugsað fyrir yngri kynslöðina. Já. Þessi, það skori hérna oft á dag, hvernig starfsemin hérna, hvað ertu með að fólki? Að vetri til erum við svona, það er allan að ég og faðir minn, við erum alltaf að hérna og svo erum við með svona vetri til 2 auka til 3 starfsmenn. Svo á sumrin þá aukum við starfskraftinu, það er alltaf á sumrin með hækkandi sólu og þá eykst uppskeran töluvert í húsunum og þá hefur við verið að fá svona skólakrakka, sumarkrakka hérna úr sveitunum og til að vera hérna yfir sumartíman. Hvað hérna, hvað er mikið undir hérna í húsi, í fermetrum? Hvað ertu með mikið ræktar pláss? Það eru 2400 held ég fermetrar undir lýsingu. Svo erum við með sem sagt gömul hús hérna sem eru ekki lýst. Þannig að í heildina eru held ég 3600 fermetrar undir húsi, undir gleri. Undir gleri, já. Og þú með, það er, þú ert með einhverja frumræktun hérna, byrjunarstigs? Já, það er svona. Það er inn í því? Já, uppbeldishúsið sem við kallum það. Þar byrjar, þú veist, sáum við bara frægi og inn í svona steinlakaup og það eru svona 3 vikur inn í því húsi þangað til að fara í húsin hérna, það sem uppskeran byrjar og það er svona 3 vikur þangað til fyrsta uppskeran kemur af þegar það er komið í stóru húsin. Og svo gefur plantan, hvað lifir svona planta og hvað er að koma af henni? Þetta eru svona 3 mánuðir í senn sem plantan lifir sko, og þá er henni bara endur nýjað. Það er bara hent út gömlu plöntunum og svo bara daginn eftir koma bara nýjar litlar plöntur. Þannig að það er henni aldrei stopp í húsinu. Það er eiginlega alltaf plöntur í húsunum sko, en það er náttúrulega kemur uppskeru stopp meðan það eru litlar sko, plöntunar. Mm-hmm. En hvað planta gefur af sér, það er alveg ómögulegt að segja. Það er
það alveg heilan helling af gúrkum sem kemur. Hver planta gefur allavega annað gúrka dag? Já, á svona, þegar eru alveg, þegar uppskýran sem mest, þá kemur alltaf gúrka af hverju plöntu, sko. Svo náttúrulega þegar þetta fara eldast, þá drabbast þetta náðins niður. Já. En hvernig, það oft talað rafmagnskostnað garðyrkjubænda, hvernig þetta ekki, þetta gengur svolítið mikið út á rafmagn og hita? Já, við náttúrulega notum hverinn til að hita hérna upp röru í húsunum og svo náttúrulega erum við með já, lýsinguna. Það náttúrulega, já, notuð töluverð mikill, rafmagnsreikningurinn töluverð hár hérna væntanlega. En það náttúrulega kemur rosalega hiti líka af gróðurs- og lömpunum sem náttúrulega hita upp húsin líka sko þegar kveikt. En svo náttúrulega á sumrin þá, ef sólin það mikil úti, þá slekkur hann inn í lampana. Það verið með veðurstöð sem stýri því hvernig, hvort að lampanir verið kveikt og hvernig gluggaopnin í húsunum á að vera og hitast í húsunum og öllu sko. Það verið stýristoltið af veðurstöðinni sem verið með. Við vitum, það verið að rækta á Íslandi gúrkur, tómat og pabriku, það svona með þekkir helst. Já. Veistu, hvað hægt að rækta á Íslandi? Það náttúrulega, þetta var nú tótt í umræðinu hérna, heyrði ég að náttúrulega ef það væri rafmagniðir í lækka til garðyrkjubænda, þá verið náttúrulega möguleikarnir miklu fleiri fyrir garðyrkjustöðar að rækta, að pröfa að rækta einhverjar nýjungar hérna á Íslandi. En þetta náttúrulega helsta einmitt þessi grænmeti, gúrka, tómatar og paprikur. En svo náttúrulega erum koma einmitt alls konar afbrigði eins og smá gúrkur og þessir plómutómatar, þessi litlu tómatar og ýmislegt sko, sem fólk hefur verið að prófa, eins og við líka, við hefur verið að prófa þetta og þetta er bara gengið vel. Þetta. En svo, já, ég veit ekki hvað þú sem hefur verið að rækta mikið meira hérna, svona grænmeti, en ef rafmagn yrði rafmagnskostnaðurinn er já, gerður eitthvað lægri til garðyrkjubænda, þá er auðvitað miklu meiri möguleikar í þessu. Ég er að bíða eftir íslenskum bönunum. Já, ha. Það einmitt dótt í umræðinni. Það nú verið að gera held ég einhverja tilraun í garðyrkjuskólanum í Hveragerði, rækta banana. Ég veit nú svo sem ekki hvernig það hefur gengið en. Það kemur í ljós. Það kemur í ljós. Heyrðu, þakka þér kjærlega fyrir, það var skemmtilegt að koma í heimsók. Ég finn að það alltaf hlýtt í vinnunni hérna. Alltaf sól og sumar hérna. Alltaf sól og sumar. Takk kjærlega fyrir okkur. Þá er fótboltasumarið hafið og Skallagrímur hóf leik í þriðju deild í sumar. Við heyrðum í Páli Brynjarssyni, formanni knattspyrnudeildar Skallagríms og Bigga Sverris fyrirliða. Fórum aðeins yfir sumarið með þeim. Jæja Páll, Skallagrímur kominn í þriðju deild fyrir þann sem ekkert veit. Hvar eru þá staddir svona á íslenska skalanum? Í fótboltalitróinu. Já. Við erum svona þá einhvers staðar svona nálægt miðjunni þar. Það eru þetta spilað á Íslandi í fjórum deild, við erum úrvalsdeild, fyrstu deild, aðra, þriðju og fjórðu og í fjórðu deild er að spila 30 lið. Þannig að verandi í þriðju deild þá erum við svona einhvers staðar nálægt miðjunni og það eru þetta búið að drauma okkar lengi að komast upp úr fjórðu deildinni. Við fórum þangað niður 2002 og erum búin að gera margar atlögur af því að komast upp í þriðju deild en loksins tókst það í fyrra haust. Þannig að við erum mjög bjartsýn á sumarið og gaman að vera kominn í þriðju deild. Hver besti árangur Skallagríms í knattspyrnu? Skallagrímur var náttúrulega stórlið á sínum tíma og 1997 spilaði Skallagrímur í eftir deild sem var auðvitað alveg frábær árangur hjá liðinu. Og það auðvitað tók á að vera þarna uppi en því miður fór það svo að liðið var bara eitt ár uppi í úrvalsdeild. Var nú nálægt því að halda sér þar uppi en fór niður og síðan lá leiðin svolítið niður á við þannig að eftir tímabilið 2002 var liðið komið í neðstu deild. Já, það var upp og niður aftur. Já. Hvernig finnst þér, hvernig liðið mannaði ár? Við erum ágætlega mönnuð, við erum með stóran hóp. Við njótum þess auðvitað að vera í samstarfi við Akranes. Þannig að annar flokkur ÍA heitir ÍA Kári Skallagrímur og við erum að fá leikmenn úr öðrum flokki og þetta er auðvitað ekkert smá lið, annar flokkur ÍA, þetta eru Íslandsmeistararnir. Þannig að það er mjög gott fyrir okkur að vera í þessu samstarfi og við erum auðvitað að fá líka fleiri fótboltamenn af Akranes en auðvitað hefur líka góðan kjarna hérna heima fyrir sem við spilum á og svo höfum við auðvitað styrkt liðið með þremur Spánverjum. Akkurat. Og hvernig virka, Borgnesingar þekkið það kannski körfunni, það eru ákveðin takmark á því hvað má vera með útlendingum í liðum. Hvernig þetta í fótboltanum?
Nei, það er öðruvísi í fótboltanum og við sjáum það að sum lið á Íslandi eru auðvitað með ansi marga erlenda leikmenn. En við höfum eins og segir farið þessa leið að við erum með þrjá frá Spáni. Þú segir, mikil samvinna við Skagan, þjálfarinn kemur náttúrulega af Skaganum, eitthvað að strákonum. Er eitthvað meiri, hvernig samvinna milli liðana? Samvinnan hefur verið mjög góð undanfarin ár og við erum eins og segir með þjálfara af Akranesi, Kristján Guðbrandsson. Hann er auðvitað Suðurnesja maður í grunninn en hérna... En hefur farið í gula treyju? Hefur farið í gula treyju og hérna... Síðan erum við með þetta samstarf í öðrum flokki, þar sem við erum að fá leikmenn sem að spila með meistaraflokknum okkar. Og þar fyrir utan erum við í samstarfi yngri flokkunum. Bæði þriðji og fjórði flokkur kvenna er í samstarfi í og sama við þriðji og fjórða flokki á strákunum. Þeir eru líka í samstarfi í og þetta er að ganga mjög vel. Við erum auðvitað að njóta þess að hérna, það er mikil fótbolta hefð á Akranesi. Það eru öflugir yngri flokka þjálfarar, hann er okkar þjálfarar sem líka eru mjög öflugir, eru að taka þá að vinna með kollegum sínum á Akranesi. Og svo auðvitað njóti þessi vetratíman að hafa aðgengi að þessari frábæru knattspyrnuhöll sem er á Skagan. Það skiptir okkur miklu máli. Ég heyri þá tala það í yngri flokkunum að það er munur að fá að komast þangað. En þið þykir nú alltaf skemmtilegt að komast á grasið í Borgarnesi. Hvernig er svona aðstæðan sem við erum með hérna? Hvernig er hún? Sko, við getum auðvitað sagt það að yfir sumartíman erum við með frábæra aðstöðu. Þetta er glæsilegu völlur sem við erum með hérna í Borgarnesi. Ég leyfi mér að fullyrða þetta sé bara með betri fótboltavöllum á landinu. Ég ætla bara að vera sammálaður. Og hérna umgjörðin einstaklega glæsileg. En yfir vetratíman þá vantar töluvert upp á aðstöðuna hjá okkur. Það er þannig að við erum að æfa hérna á skólavellinum sem eru auðvitað góður ef við berum hann saman við aðra skólavellin. Hann er lítill, þetta er svona tæplega hálfur völlur. Og þetta þýðir það að við erum úti allan ársins hring. Íþróttahúsið í Borgarnesi er löngu sprungið. Þannig að það eru örfáir tímar fyrir fótboltan inn í húsinu. En við vonumst auðvitað til þess að ég allir þeirri umræða sem á sér stað núna að það þurfa að fara bæta inn í aðstöðuna hérna í Borgarnesi. Þá munum við líka njóta góðs af því knattspyrnumenn og konur. Því að hér með komið á framfæri að það er vilji til að fá aðstöðu yfir veturinn. Já, það myndi skipta okkur miklu máli að fá betri aðstöðu yfir veturinn. Hvernig líst þér á, hvernig byrjar sumarið, er fólk að mæta? Já, fólk hefur verið að mæta, við hefum verið með sennilega einhverstaðar í kringum 100 manns á þessum fyrstu leikjum okkar. Við erum búin að spila tvo heimaleiki, unnum annan, töpuðum hinnum. Þannig að ég vonast þess að fólk muni standa þétt á bak við liði í sumar, koma á völlinn og hérna, hvetja liðið. Það er auðvitað þannig að við hérna erum með veitingar og annað, þannig að fólki á líða ágætlega hérna á vellinum. Það getur, eins og við segja, hort á skemmtilega fótbolta og í hálfleik skotist í græna skúrin og veslað, fengið sér kaffi og með því. Læslegt, við hvetjum alltaf til að mæta og ekki síst fjósamenn, mætti ekki nota þá á sumrin líka? Já, það er náttúrulega frábær stuðningshópur, þessir fjósamenn og hérna, maður hefur nú bara að sé það á pöllunum þegar körfuboltinn er, hversu mikil áhrif þeir geta haft á gang leiksins. Akkurat. Með þá hér í brekkunni, þá eru okkur ýmsi vegi færir. Það er pláss fyrir trommur hérna. Það er pláss fyrir trommur og margt fleira, ég segi nú kannski ekki flygil en alltaf trommur. Já, heyrðu, því er komið hér með á framfæri, við hvetjum alltaf að mæta á Borgarnesi alla, þakka þér kærlega fyrir boll og gangi ykkur sem allra best í sumar. Takk fyrir það. Jæja Biggi, þú ert fyrirliðin? Já, maður heyrir það. Þú ert búinn að stýra þessu liði núna, hvað er þetta? Þetta er eiginlega, ég tek við bandinu um mitt tímabil fyrir henni voru tveimur, þannig að það er eitthvað 2017 sem ég tek við fyrirlega bandinu. Þannig að það svona, gerist kannski bara svolítið sjálfkrafa, það var svona pínu kynslóðskipti liðinu. Þannig að menn eins og Arnar Helgi og fleiri sem eru svona kringum 90 mótilin 88, þannig að þeir gengur svona aðeins upp úr þessu, þannig að það er bara næsta að taka við því. Jájá, berð það með stolti? Engin spurning. Hvernig finnst þér strákarnir vera komin undan vetri, svona lokallinn? Bara rosalega vel finnst mér sko. Við erum búin að æfa alveg síðan í desember svona almennilega, sem hefur nú svona aldrei verið kannski fyrir í febrúar og mars, svona hingað til. Þetta eru komin upp í þriðju deildina, þannig að það er svona meiri alvara í þessu. Þannig að núna taka menn sig kannski aðeins fyrr alvörunni, þannig að það er bara að vinna góða. Já. Og það er svolítið að manna breytingum frá því fyrra. Hvernig kemur það til þér? Já, það er svolítið skipt í þessu. Þannig að við höldum alveg svona fjórum, fimm sem eru svona reglulega spilatíma úr öðrum flokk í á Skaganum sem við svona notið mjög mikið góðs af. Það eru mjög spræki strákar og svo skiptum við út sem Spánverjana sem við vorum með í fyrra. Þeir leit róið á önnum mið og einn er núna að spila með Njarvík og hinn er ennþá að leita sér lið, þannig að við þurfum að taka nýja sem eru samt líka bara frambærilegir en þeir eru svona nýkomnir, þannig að það tekur svona pínu tíma að aðlagast öllu hérna, þannig að það gengur bara ágætlega.
Já, menn þurfa kannski aðeins að venja sig við íslenska sjávarloftið. Já, já, menn eru búin að vera að marbeigja þá þetta pínu viðbrigði. Þetta er aðeins öðruvísi. Aðeins öðruvísi. Hvernig er svona móralinn í hópnum? Hvernig finnst þið menn vera ná að spila saman? Bara rosa góður sko. Þetta er samt svolítið svona breiður hópur, náttúrulega þessi annars strákur á skaganum, svo eru Spánverjarnir og svo eru við svona sem hafa verið hérna í kringum þetta, þannig að þetta er svona svolítið þrískipt en ég vil meina samt að það gangi bara mjög vel og við eigum bara mjög vel saman. Þannig að það er bara mjög skemmtilegt. Mæðir svolítið á fyrirliðanum í svona, halda stemmingunni góðri? Já, halda flestum góðum, þannig að maður reynir að halda einhver jafnvægi í þessu, skamma þá en líka hvetja þá, þannig að það er bara gaman. Menn bjartsýnir á sumarið? Er hugur já, ég myndi alveg segja það sko, en hérna við tökum þessu samt alveg með góðum fyrirvara og reyndar alveg gerum okkur mjög mikla grein fyrir því að það er mjög mikið af frambærum liðum í þessari deild. Við erum nýlegar í þessari deild og langt sýnum við spilað kannski svona marga leiki á móti alvöru liðum. Þú veist, þetta hefur þetta kannski bara verið 2-3 lið sem eru með okkur í riðlunum sem eru svona alvöru lið, þannig að núna fáum við bara alla leiki 100%, þannig að það verður bara mjög spennandi að spila þá leiki, þannig að þetta verður krefjandi en mjög skemmtilegt sumar. Það má ekki vanmeta neitt í þessu? Nei, við hefum ekki gengið kannski alveg nógu vel núna fyrstu leikina. Við erum bara með 3 stig eftir 3 leiki, en það er bara okkar að spýta í lófan og hérna ríða okkur í gang. Já, við bara biðum til Borgnesinga aldra og Borgfirðinga að mæta á pallana. Já, í brekkuna. Ég held að það sé engin spurning. Hérna, það er bara ekkert skemmtilega heldur að fara góðu, hérna, góðu öðri á, hérna, í fótbolta sem að held ég bara allir hafa stundað einhvern tímann sinna ævi. Aðeins að rífa upp bönsku minningar og kíkja á völlin. Og fallegasta velli á Íslandi? Já, hann er alltaf klárlega með þeim. Já. Er alltaf fallegasta vallastæði og Halli stendur sig vel að sjá hann, en það er ekki yfir því að kvarta. Leikur á laugardaginn á móti? Við erum KF klukkan 4 á laugardaginn, þannig að þeir eru mjög sprækir og það verður mjög skemmtilegt verkefni, þannig að við ætlum að mæta bara heilshugar í þann leik og hérna, reyna að ná einhver út úr því. Ég ætla að mæta heilshugar í brekkuna. Kekja. Hlakka til að sjá þig. Ég er hrifinn að því. Gangi ykkur sem best. Sumulistar, takk fyrir. Ekki veit ég hvað það er sem fær fólk til að hlaupa út í íslenskan sjó. En það er þó félagskapur hér í Nesinu. Að full heilbrigðu einstaklingum að ég tel sem hlaup í sjóinn í hvaða veðri sem er. Jæja Gunnhildur, hérna kemur fólk saman í hóp og hleypur út í ískaldan sjó. Hvaða félagskapur er þetta? Þetta er sjófarsfélagi Símen í Borgarnesi. Við erum hérna bara, það er hátt í 100 manns og það stofnaði félag hérna í fyrra haust að einhverjum köppum og svo bara barst orðið og maður stökk inn í þetta. Hálfgerðu fíblagangi. Þetta er bara ótrúlegt hvað þetta er dásamlegt að fara svona út í kæla sig aðeins. Já, og er þetta ekkert, er einhver hættu sem fylgja því að ofkæla skrokkinn svona? Það að sjálfsögðu getur þetta ef maður varar sig ekki, þá getur þetta alveg verið hættulegt. En hérna, þess vegna líka reglan sú að fara ekki einn út í, heldur að hafa alltaf allavega einn með sér, bara svona til þess að gæta fylgstu varðar. En auðvitað er það náttúrulega ef maður ofkæli líkamann, þá geta ýmsar hættu fylgt í. Þannig að maður það líka hlusta á líkamann þegar maður fer út í. Ef að maður er að finna fyrir verkjum með þessu hausverk og svoleiðis þá þarf maður að passa vel upp á að bara fara upp úr aftur og prófa svo bara aftur. Og er eitthvað aldurstakmarkið þetta? Aldurstakmark? Maður kannski myndi ekkert mæla með því að vera einhver lítið börn að fara út í. En hérna, já ég veit ekki, það er svo sem ég veit ekki hvert aldurstakmarkið er, en nei, maður myndi ekki setja kannski einhver lítil börn. Einhver smá börn? Nei, nákvæmlega, kannski svona, já. 12-13 ára eða eitthvað, það var alltaf að fara að byrja að prófa. Og hérna? Og börn þurfa náttúrulega sjálfsögur að vera stytti tíma úti. Já, já. En þetta er ekki stundar bara á sumri, nú erum við að detta hérna inn í júní líka við það. En þetta er búið að vera allan vetur. Já, já, við byrjuðum í síðasta haust og erum búin að vera hérna allan vetur. Það kom deyfið í mannskapin svona desember, janúar, febrúar þegar það var sem kaldast. En það var samt alltaf farið eitthvað. Og er þetta reglulegt? Hvað farið oft einu sinni í viku? Við erum að fara svona 3 sinnum í viku að jafnaði. Þegar það er sem mest að vera. Kannski svona einu sinni í viku eins og hérna, lægðar tímabilunum. Hérna, desember, janúar, þegar það er kalt. Hérna. Mér finnst alltaf best að fara 3 sinnum plus. Já.
Herri, þetta er stórskemmtilegt og hérna, er þetta skemmtilegur hópur? Hvernig félagskapur er þetta? Þetta er bara æðislegt, æðislegt fólk. Ég þekkti engan í Borgarnesi fyrir ég fór í sjópasfélagi Símen og það var bara einhvern veginn, já, og mann tekið opnum mörgum. Þetta er staðurinn til að kynnast fólki. Heldur betur. Við bendum íbúum Borgarfjarðar að það. Ég er búin að vera að því á fullu. Það er vel gert. Það er nýjan í pottinum og þá bara, já, komdu bara Símen. Já, það hljómar mjög vel. Þetta hljómar fallega. Ef þú hefur ekki húmor fyrir þessu, þá ættir þú kannski bara ekkert að vera með. Nei, akkurat. Pínu svoleiðis. Heyrðu, gangi ykkur sem allra best bara. Já, það er gæfri. Og farið þið varlega? Jú, alltaf. Þá er ekki fleira í þættinum í dag. Við þökkum kærlega þeim sem horfðu. Verið endilega duglega við að gerast áskrifendur að Facebook síðun okkar og YouTube rásun okkar. Við sjáumst í næsta þætti.